is love, love enough to go around. In space, breathe it in and slowly breathe it out. Now, Jason. There's a place just for us here in the gold dust. Thank you.
miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma, miłość nigdy nie ustaje. Oto Słowo Boże. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów, a miłości bym nie miał, to znaczy, Karol, gdybyś najpiękniejsze zdania mówił tu na Marceliny, jakie najpiękniejsze zdjęcia zrobiła w świecie. Nie ma piękniejszego, nie ma takiego fotografa, nawet tych, co tu wam zdjęcia robią, nie ma takich, to oni tylko mają najsłabsze zdjęcia w życiu zrobili, a ty tylko masz jeden. Każde twoje zdjęcie bez wyjątku jest najpiękniejsze. Już teraz nawet Marcelina się tu śmieje, tak? No, najpiękniejsze, jesteś piękna, masz, miałaś próbną fryzurę, teraz masz stałą fryzurę, jak ty jesteś piękna i tak dalej. Ale gdybyś nie miał miłości, tej decyzji, że chcesz zrobić wszystko, żeby była w niebie, to słuchaj dobrze, Karol, Marcelino też i wszyscy też, tak? Ale szczególnie Karol, staniesz się jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. No, zobaczcie, brzmi, ale co z tego, jak nie ma serca? Pięknie gada, ale co z tego wynika? Nic. Mało co, przecież znamy życie, wy to znacie też, ja na rekolekcjach małżeńskich spowiadam małżonków i tak dalej, kochani, no nie oszukujmy się, takie słowa bez miłości jeszcze bardziej wkurzają. Jeszcze bardziej ktoś nienawidzi, jak mówi bez miłości o pięknych rzeczach. Jak pięknie mówi, a w tym samym czasie okłamuje, zdradza i oszukuje. To jeszcze bardziej bolą. Te piękne słowa jeszcze bardziej bolą. Brzmi jak miedź brzęcząca albo cymbał brzmiący. Brzmi, ale co z tego? Marcelina, teraz coś dla ciebie, tak? Z świętego Pawła, to ja tylko parafrazuję. Gdybym też miał dar prorokowania, o kobiety to mają dar prorokowania, nie? Karol mają? No, Karol zgadza się. Tak mogę chyba powiedzieć, wiecie, żebyście tak to rozumieli, że jesteśmy przed Bogiem, o wszystkim sobie możemy pogadać, bo Karol wyjątkowo przed ślubem nie robił sobie próbnej fryzury. Marcelina się cieszyła, że on przynajmniej nie musi iść na próbną fryzurę. Na stałą fryzurę, Karol. Marcelina, gdybyś ty miała dar prorokowania, wyprowokowała Karolowi, dzisiaj wrócisz na czas z roboty. Wyprorokowała w cokolwiek i naprawdę byś prorokowała. Znała wszystkie tajemnice. O, kobiety to znają wszystkie tajemnice, nie? Wszystkie tajemnice. Małżonkowie to dobrze wiedzą. Nawet my księża, ja to czasem się śmieję, że Karol tak z jedną małżonką. My mamy ile kobiet? My mamy w tej parafii. Ci jak, te jak zaczną prorokować? Jak znają wszystkie tajemnice, każdą tajemnicę słuchać. Ale Marcelina, gdybyś ty nawet znała wszystkie tajemnice, wszystkie, Karol nic nie wie, tylko ty wiesz wszystkie tajemnice, posiadała wszelką wiedzę, nawet jakbyś wszystko wiedziała. Wszystko wie, Karol nic nie wie, tylko ty wszystko wiesz. Tak? I wszelką możliwą wiarę, nawet życie duchowe, nawet tak, Marcelina, że gdybyś nawet góry przenosiła, mówią ci, co pracują w kamieniołomie, to góry przenoszą, tak, kilofany. No ale Marcelina, nawet jakbyś góry przenosiła, coś nienaturalnego, miała jakiś dar nienaturalny, a miłości byś nie miała, jesteś niczym. Jesteś niczym. Gdyby ktokolwiek tu z nas obecnych cokolwiek mówił, miał dary, umie coś zrobić, jest złota rączka, wszystko wie, ale robi to bez miłości, jest niczym, niczym. Marcelina i Karol, czy chcecie dobrowolnie i bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński? Chcemy. Czy chcecie wytrwać w tym związku, w zdrowiu i w chorobie,
w dobrej i złej doli, aż do końca życia? Chcemy. Czy chcecie z miłością przyjąć i po katolicku wychować potomstwo, którym was Bóg obdarzy? Chcemy. Prośmy więc Ducha Świętego, aby uświęcił ten związek i dał narzeczonym łaskę wytrwania. Niech ich miłość, przez Niego umocniona, stanie się znakiem miłości Chrystusa i Kościoła. Skoro zamierzacie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, podajcie sobie prawe dłonie i wobec Boga i Kościoła powtarzajcie za mną słowa przysięgi małżeńskiej. Ja, Karol, biorę Ciebie, Marcelino, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, Trójcy Jedyny, i wszyscy święci. Ja, Marcelina, biorę Ciebie, Karolu, za męża i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powołanie Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię. W imię Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kochani, niech pierwszy pocałunek małżeński będzie świadectwem tego, że mają powera Boga w sobie i Jego miłość. Coś za bardzo nam nie przedłużyli długi, nie przedłużyli. Myślałem, że będzie dłużej, ale też no dobrze. Pierwszy małżeński Bóg, widać, że Bóg wam daje miłość i tego się trzymajmy. Musi być miłość bez stóła, aż gorąca. Myślę, że mi rękę przepali. No. Bo błogosław Boże te obrączki, które poświęcamy w Twoim imieniu. Spraw, aby ci, którzy będą je nosić, dochowali sobie doskonałej wierności, trwali w Twoim pokoju, pełnili Twoją wolę i zawsze się miłowali przez Chrystusa Pana naszego. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Marcelino, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Thank you.
przeszeje bólu gro do matki dusz. I choćby cię opuścił cały świat, u matki wciąż tam znajdziesz bólu ukojenie, tam znajdziesz smutku zapomnienie. Tam znajdzie twe znękane serce pokój w rozterce. Kochana mama, na twe wspomnienie moje serce drży. Kochana mama, ty jedna me rozumiesz gorzkie łzy. Kochana mamo, jak słońce sieje dobroczynny blask, tak daje dobroć twa i krocie łas. Kochany tato, na twe wspomnienie moje serce drży. Kochany tato, ty jeden me zrozumiesz gorzkie łzy. Kochany tato, jak słońce sieje dobroczynny blask, tak daje dobroć twa i krocie. Drodzy rodzice, dziękuję wam za trud, za opiekę, za wychowanie i dziękujemy wam za nas. Gdyby nie było naszych rodziców, nie mielibyśmy życia. Nie ma życia bez rodziców. Dzięki Marcelino i Karorze. Pięknie powiedzieliście. Przed błogosławieństwem chciałbym też wam podziękować za taką serdeczność przy przygotowaniu się, bo mamy różnych narzeczonych, którzy się przygotowują do małżeństwa. Dziękuję wam za tą serdeczność. I would never fall in love again until I
sól. Pana młodego, chleba i soli, i dorobimy się powoli. Dziękujemy bardzo. Oczywiście wznosimy wszyscy teraz toast za Państwa młodych, za Marcelinę i Karola. With you.
za Państwa młodych. To był wspaniały pierwszy taniec. Oczywiście wraz z Państwem młodym zapraszamy Was wszystkich do wspólnej zabawy.
I wanna start a fire, and I wanna watch it burn. 'Cause I wanna taste the ashes, so bitter on my tongue. And I know this is the night we go up in smoke, and the time you had on me has run out of rope. I'm gonna turn my phone off and turn the page and turn up the radio loud. And I'll go down to the deep black waters, and I'll drown the dreams that I made with you. I'm gonna dance under graves, 'cause I've survived, and I'll forgive myself for the wasted times. I wanna make my bed on the grass tonight. I'm gonna bare my face to the Stockholm sky. I'm gonna take my hands off the wheel and fly. I'm gonna free fall. And I wanna start a fight with strangers in a bar. I wanna taste the blood and metal in my mouth. And I know this is the night we go up in smoke, and the tie you had on me has run out of rope. And I'll go down to the deep black waters, and I'll drown the dreams that I made with you. I'm gonna dance under grace, 'cause I've survived, and I'll forgive myself for the wasted time. I wanna make my bed on the grass tonight. I'm gonna bare my face to the Stockholm sky. I'm gonna take my hands off the wheel and fly. I'm gonna free fall. I wanna fall till I hit the bottom, hit the bottom. And I'll go down to the deep black waters, and I'll drown the dreams that I made with you. I'm gonna dance under graves, 'cause I've survived, and I'll forgive myself for the wasted times. I wanna make my bed on the grass tonight. I wanna bare my face to the Stockholm sky. I wanna take my hands off the wheel and fly. I wanna free. Yeah.
Take it.
Martysiu, Karolu. Wesele świetne. Wspaniale się bawimy. Jedzenia jest mnóstwo. Jest pyszne. Jest smaczne. Wódka. Drink bar. Drink bar. Wódka jest schłodzona, jest... Temperatura jest odpowiednia. A sushi? Miazga. Ringo, sushi tak. Polecamy, tak? Ale tak od siebie chcieliśmy wam życzyć zdrowia, szczęścia, no i wytrwałości w tej miłości. Tyle ode mnie i Ani. Marcelinko, Karolku, kochany, chcieliśmy wam życzyć wszystkiego, co najlepsze. Ja jestem taki obstrany, że nie wiem, co mam wam powiedzieć. Kocham was mocno, naprawdę jest cudowne wesele, wszystko jest zajebiście. Mam nadzieję, że tak jak sobie wymarzyliście, buziaczki po prostu dla was. Papatki. Pozdrawiam. Zdrowia, szczęścia, pomarańczy, niech ci Karol nago tańczy. O, i to będzie chyba najlepiej. Bez tego o mogło być, kłótni to o. Nie, nie. Wczoraj był 15 lipca. Odbyła się 5. rocznica ślubu mojego brata Jacka i Karola siostry, czyli Darii. Na ich weselu 5 lat temu właśnie z Karolem się poznaliśmy, dlatego chcieliśmy im bardzo podziękować i mamy tutaj dla nich taki skromny upominek w postaci tortu, który zaraz tutaj panie kelnerki nam przyprowadzą. I może zaśpiewamy dla naszej pary młodej 100 lat. Wszyscy razem z nami, z Państwem młodym zaśpiewamy dla Jacka i Darii z okazji 5. rocznicy ślubu. Oby takich rocznic było jak najwięcej, oczywiście z zespołem Diament i z Wami wszystkimi, drodzy goście. Nie było mnie 5 lat temu na waszym weselu, ale mam poczucie, że dzisiaj kroicie lepiej. Marcelino, Karolu, wszystkiego dobrego, naprawdę piękne wesele. Piękne wesele, super towarzystwo, bawimy się, kurczę, no pierwsza klasa. Zespół dobrany w 100%, kuchnia daje z siebie wszystko, naprawdę jest rewelacja. Siedzi tu Tomek, siedzi Sebastian, siedzi Nawrockie, kurde, siedzą tutaj, cała elita. Jest naprawdę, Czajkowsko, elita siedzi, jest w dechę naprawdę, bawimy się super. Nie wspomnę tutaj o pani fotograf, kamerzyście. Jeszcze do was mam takie dwa słowa właśnie, pięknie wyglądacie. Obydwoje, Karol, Marcelina, naprawdę piękna para. Marcela, zobaczyłem cię dzisiaj w tej białej sukience
i po prostu nie mogłem sobie zdać sprawy, że ty już po prostu jesteś po ślubie, jesteś żonata. Naprawdę piękne, piękne, piękne spojrzenie na was dwoje. To uderzyło mnie naprawdę tutaj głęboko w sercu, zapamiętam. Dużo relacji, miłości, wzajemności, miłości i przede wszystkim seksu, no to wiadomo, tak? Co najmniej dwa razy w tygodniu, no to musi być. Dwa razy w tygodniu. To nie jest rzadko, naprawdę to jest bardzo dużo. Pozdrawiam również od swoich rodziców, Marek, Mireczka, bardzo by chcieli być na tym weselu, niestety ich nie ma. Kochani, żebyście zawsze byli szczęśliwi w każdym momencie swojego życia, tak jak dzisiaj, i żeby do was się pięknie słoneczko zawsze uśmiechało. Buziaki. Dorzucam się do życia z żoną, także wszystkiego najlepszego. I'm not afraid.
razem z siostrą Anią. Tak, ze mną. Życzymy Marcelinie i Karolowi zdrowia, szczęścia, pomyślności i oby im się wiodło w życiu. Tak. I wszystkiego najlepszego, wesele bardzo fajne. Udane. Tak. Wódka, jedzenie. Przepyszna, wszystko przepyszne, tak. Aż za dużo. Nie ma do czego się doczepić. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy również. Tak. Pozdrawiamy. Pozdrawiam. Zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego dobrego na nowej drodze życia dla pary młodej, dla Marceli i Karola. I tak na koniec, już żeś się ożenił, ty Szewczyku w Zuchu, teraz będziesz siedział jak pies na łańcuchu. Amen. Dziękuję, oddaję głos do studia. Karol się żeni.
kolega, życzę parze młodej wszystkiego dobrego na nowej drodze życia, szczęścia, zdrowia i jak najszybciej pociech, żeby nie czekali jak najdłużej. A wesele jest bardzo spokojne, fajne, wesołe i oby tak dalej w życiu było. No. Dzięki bardzo Karolu, Marcelinka, pozdrawiam serdecznie. Życzymy Beluziakowie zdrowia, szczęścia. Trzymajcie się zdrowo, ciepło. Witamy Was serdecznie. Chcielibyśmy Wam udzielić kilka jakichś złotych rad małżeńskich, ale po 2 miesiącach małżeństwa ciężko nam coś powiedzieć. Życzymy Wam dużo zdrówka, szczęścia, miłości i... Żeby Wasze wszystkie marzenia się spełniały i żeby każdy dzień w Waszym przyszłym życiu był taki jak ten, czyli wspaniały i dobry. Pozdrowionka z Radomia. I życzymy Wam wytrwałości, cierpliwości do siebie. Ja życzę Wam, żeby każdy Wasz dzień był tak słodki, jak wspólnie jedzone z Marcysią bezy. Taka nasza mała tradycja, ale fajnie, żeby było tak słodko. I żebyście byli zawsze tacy uśmiechnięci, jak jesteście dzisiaj szczęśliwi. Tego Wam właśnie życzymy. Po prostu się kochajcie i bądźcie dla siebie. Dzięki bardzo. Miłej zabawy. Niech będzie brawa dla nowej Karolowej. Brawa dla naszej wspaniałej i nowej młodej pary. Przenosimy lewy but damski, lewy but damski. Jesteś szalona. Brawo do lewego! Okej, tak jest, dokładnie.
wspólnego. Palcami. Taka ta? Makumbaka! Taka taka ładna! Robię kupę na kimi! Okej, kolega zostaje dyskwalifikowany za używanie słów. Niestety, kolega wylatuje z drużyny. Thank you.
pomylić na dół. A nie widzisz na nic szczęście, że te oczy wydziałe rozszalałe. Gwiazdy chwila tylko o co grały cały czas. A ja z bezem miłości skarbone ci oddałem. Tak łatwo by zakochać się można tylko enough. Hey! Electric in your bones, nuclear.
how you feel. You're gonna like how you feel. Can you believe this is real? When you're up on top of the world, you're gonna like how you feel. Ja byłem wypity na tej lekcji tańca, nie? Przecież już było koniec. Dawajcie tego, ja mówią, że... Trzeba by takie te... Jeszcze, ej, wiesz co, jest taka ściera powinna być, no wiesz, idź i... Dawaj drugiego. Mam skarpetki. Maryjo, kochana, wiecie, jak by wyglądał. Idziemy, no. Śmiało. Śmiało, śmiało, idziemy do auta. Nie tań, że szarwano. Co by muchy nie usrały? Ty sam ortodonta, nie? I to do mnie? O, tak leciutko, no. Skurwiła pierwsz, kurde. Cześć, Darusiu. Cześć. Czemu tak powiedziałaś teraz, tak jak do dziecka, tak martwisz? No bo kurwa jedzie po sobie. Uśmiechnij się. Daj. Nie, jak się będę śmiała, to daj. Aha, nie. Wioderko, czy nie bardzo? A mamo, ty chcesz? Nie, mamo, ty nie. Mamo, nie. Co ja mam do ręki zrobić? Wow, wzdłuż, dobra, to wzdłuż, no. Chyba będzie to wesele, nie będziemy ryzy. Będzie tak, a będzie się wszystko. No nie tak, nie umiesz? Tak to zdjęć. Co daje tak, żeby my ją zabrali? To żeby nie było tam, nie chcieliśmy robić tłumu przed domem. Nie będziemy robili szopki, nie potrzeba świadków. Dobra, no to co, zjeść? Bo się udusi. Jak mnie tak wyłupi, no to... Marcysia, co ty chcesz? Tak to w trumnie będziesz ubierała. No jedna to wejdzie, a druga to wiesz, będzie miała problem poskodować. Jak się państwo młodzi czują przed ślubem? Tak, jak właśnie nie wiem, tak, tak się czuję. Ślachetnie. Mamo, powiedz temu Karolowi. Byłbyś poważny chociaż dzisiaj, bardzo cię proszę. Ojejku, no a to co, no to siądźmy, poważnie. Niech się cieszą. Będzie czas na bycie poważnym, w kościele na przykład. Tak? No nie wiem, z tym księdzem to... To czekaj.
poczekaj, już żeśmy się umówili, tak? Jesteśmy? Już. We trójkę, tak? Tak, we trójkę, dobra. Powiemy wszyscy głośno, okej? Okay. Dobra, poczekaj, już teraz? Halo? Już? Dobra. Dobra, 3, 4. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Dziękuję bardzo, pozdrawiam cały Cajków Północny. Dzień dobry wszystkim. My name is Joanny Giorgio. But everybody call me Giorgio. No mów teraz ty. Zdrowia, szczęścia, pomyślność. Tak jak ten ksiądz mu życzył, że mu te włosy wyrosły, nie? Żeby była Marcelinka z niego szczęśliwa, nie? Życzył mu tak Przemcyk. Jazgot z Artpolu. Nie wycinaj tego, tylko puść to na antenie. Bo życzę mu dużo szczęścia. Nie, panie Belusiak? I miłości. Tak mówiłem. Miłości przede wszystkim. I żeby ta Marcelinka z nim wytrzymała. Życzymy, Przemek i Grażynka. Tak, to wszystko. Brawa dla nowego pana młodego. Uciek. Nowy panie młody, zakładamy puszkę. Anielski orszak, niech poniesie ciebie kobyżyną nieba. Lesbiki też, tak? Z pedałki to jest rowerami. To nie po japońsku, nie? Po japońsku. Dariusz.